Nahawa. Nya menyata pehah cik langsung aja perkosa lagi. A few inches later. Kak Raya bah, pakan mah bah ke Raya. Nak ku hah ke kah? Nak lakai tu gom yah kah? Raya je, bulat gagal cangkoi pulutan nyanyi mak tran ke. Alat tak urusan fisik gom nyorok pegah si cincu begah narusan. A few inches later. Ke hai binatang kajak pap ma ke kedeh saboh baik kadu. Lampap ma ke hanu bajium. Bandung kasengap lampu kuah ma ke. Hah? A few inches later. Taklah sama dia bilang. Bang, kenapa itu apa? Kerapian adanya ada baju-baju manok orang. Cina pun belum berjalan. Nyanyangon. A few inches later. Assalamualaikum Abang Long. Baju bong. Waalaikumsalam adik. Kau pajuh boh hai adik hai. Pajuh bu, sepo boh pajuh. Ha? Pajuh bu kau pajuh boh. A few inches later. Yang mudah-mudahan ni pandai bergerak busi kan. Dengar sembahyang dengar hikacuk cip. Bit anak utak. Pap ma ke lo. Apa nak tapak tu muka ke betimang dapat du. A few inches later. Tarik sis jelok boh. DJ KSC. Culok boh je. Nyo katai ku baru dup nai deh go. Mam boh limo, bak limo kayu ora ku. Mam bak udah bu. Malah aceh kara-karaka. A few inches later. A few inches later. Tarik sis jelok boh. DJ KSC. Tarik sis. Jelok boh. A few inches later. Yang mabuk lo, yang zina lo, tapi judi mabuk zina maksiat mas. Kalau ini negeri kebanyakan maksiatnya, Allah marah, turun gempa bumi. Yang mampus bukan elu doang monyong. A few inches later. Luat kekekalan longgapnya. Ilong pi lebih luat kusik kukalan ka. Puji urusan luat ke tanya inang kak kan. Munya tegak dah merumpa yang tagui dua-dua tu. Tak tegak ya urusan tanya inang haji. Banyak kak kan? Lu A few inches later. Yang muda aku tendera aku terpa pada kurang. Inilah bapak saya yang begitu. memang kau kupati ka ayah ro dan jam the best. Bereh. Pah singon pakak lom terus berupa. Ke hai binatang kajak pap ma ke kedeh saboh baik kadu. Lampap ma ke hanu bajium. Bandung kasengap lampu kuah ma ke. Hah? Mereka ngedarkan rezeki jihad kan? Tidak, udah sehat, tidak rezeki jihad. Pukalom yang cik pun. So kapuluh bro ni an. Baik ni pegang kengkon. Hinai matang na dua anak na tik tahu. Irang ni pi kata dua abu ci lawik nyo kalen. Hanaya ni bungko, hanaya aja ni. Berosa rak kemau muka ni jipoh aku pakai kapulih ni. Na pegah kada ya rahap. Nyo, kam tamah lom. Bedan na pegang kengkon. Murdat ni an. Bedan dua abu ci ada gede. Hana god lagi kan. Tengok kat Tuhan. Nyai bungkuh lewat nyolom tiga tu. Kau teh mantu me nyambah. Karena petita urang ni ronu. Ada na pula bang dah. Oh, mai ku pergi ke dudunan. Nyam belehun nu. Sang mu dua roti anteng len rumah me lagi antu tu nu. Ya tuang nan. A few inches later.